Fot mazé Kuran loi hañder guzori. Ó Allah, hañder guzori. Bukot mazé Kuran loi hañder guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram goronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem, onorar muúntu 357 nombor par loire cúmar óilam. Beci dorkari hóbor, beci zoruri hóbor, boyes igín beci dami boyes. Mor hozorot ol fottí zone boyes inore fúniyun, fúni baade kuccu añíyo zodi hoi fari dóile incállah hoiyum. Somole zodi bora fari dóile. Toi fottí zone añára boyes gín fúni buzi faijjí dóile nizor opinion ore comment nombore pec goríyun. Dorkari boyes, ó báiyain ol, barbar hoir. Hotá gín fúni, ar fúni baade fúniyar bútore cúmar óiyum. No buzó, fúni buzi mani. Fúni buzi no mani, yáto fúni no buzi no mani. E dunuwán mare no tákiyun. Fúno uban mare tákiyun, ziban mare nizor faida, koumor faida. Allah taala buzibilla toufik dók koumore. Te añára hotá fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Añárar 40 lak Rohingya maa boinain, baf báiyain, decót óite, Bangladecót óite, endilla zedún asó, beggúnore añár torfóttu házar házar salam ar dua. Hás gorí yiántu de asé, zibá Communist Party asé, Communist Partyr babote kessú hotá hoiyum buli onorar de asé acá gorír. Hás gorí añárar maa boinain kemot ma zedún asó, baf báiyain, murubbi ókkol zedún asó, beggúnore de asé hétab gorí hoidde hotá yián. Te hás gorí hotá óilde onora de asé át bukot diyére, cída goríyére, endilla gorí nizam mari de asé boi no táikko. Beggúnottu de asé zong ibá loribólla de asé foroze aini giyé añárattu ehón. Ki buli hoilé, communist hoó de hare, communist hoó de zibá niki dórmo nai, honó córiyot nai, íbare hoó de communist. Toi communist zibá asé, ibá de asé, maa faileyó zena goríbo, boin faileyó zena goríbo, zi faileyó zena goríbo. Íbare hoó de communist. Zendilla niki dóro, goru sóol eriya. Sai sóole de asé, sóo biyaiyé, éçe uggúa de asé, fañça sóol biyaiyé. Fañça sóol ibá zettót ekká tabal mikká óiye, baade maar fiçor uore uçí giyé. Toi íbare hoó de communist. Toi e communist koum íne de asé, communist de asé, íba de asé, kaferor bútotti óit fare, ya munafekor bútotti óile óit fare. Musolmanor bútotti keéngori óibo? Musolmanor bútotti honódin communist ói no fare, ya munafekor bútotti óile óit fare, ya kaferor bútotti óile óit fare. Hás gorí foóila cúrur mazé tará de asé Communist Party bananor baade añárar de asé maa boinaindor ijjot yáloti luçá cúru. BBC ttu iniccaye ki hoil, foóila cúrur mazé zedún niki mastor moloi sáb asé, kintu foóila cúrut zena cúru óiye ítarar. BBC ttu ki hoiye, foóila cúrur mazé mastor moloi sáb zedún niki Arkanor mazé asé, uún beggún de asé, RSO loi de asé, communist loi de asé, beggún taalukot asé, en hoiye. Baadin mara cúru. E zala cúru. E zala cúru óite óite manúic de asé, tái no fari de asé, beggún Bangladec aái zargói. Aiyér de asé, RSO r mazé háite loito no faile ehón ki goríbo, RSO t góliyér de asé, communist or fúañti de asé, training lor. E training lor de tor baf foriya tuáñra hon fara en hoi hoi de asé, buzi de hon biyo hare de asé, serang diya cúru. Baade endilla manúic de asé, ar farar mazé zaiyó no farer. Zai no faronor baade ehón ki goríbo? Éçe tái no farer, zaiyó no farer, gunáre di hotó faribó? E añárar koum íkka mazé añárar fúañijja óite, añárar farailla óite, endilla dhai dhoóñr endilla murubbi, nizor egana guccí bútore, nizor báindir bútore óite óite hókumotor de asé beca beci fiça ókkol de asé hái felaiyé. Honor baade yó endilla silsila ibá zari táigiyói. E zari tónor baade ar koume bordac gorí nofariyére, e RSO r zoriya añárattún de asé 30 lákor uore foijjonto manúic e komiunistor zoriya de asé, decóttu de asé, neli zagói foijjíl. Toi yá baade zedún maincóre RSO r mazé komiunist ókkole training lo, training loibor fúañti fúañti video goríbo, foto maribo, iín de asé Nilar Gofur Miya, chairman Mahamud Ali Gofur Miya, itarar loi ar komiunist loi de asé taalukot accíl. Toi taalukottú de asé itara ki goittó? Gofur Miyar de Mahamud Aliye Busidong Bihar loiyére hotá hoitó. Edin foto, endila serang, iín de asé, edún odún tiañ dibine, yián loi ettefak goittó. Toi Busidong Bihattú sisin zorurot, manúic íbat zai no fare fán, foto yó besi fare fán, tiañ yó fa fán. Endila gorí gorí ítara yiáno ageloti, ítara de asé, Rohingya koum ibá loiyére komiunist ibá ageloti tiañ hamat de yián, en hoiddúa. Ki ítara de asé gura gura party, gura gura group banaiyére kessú de asé, Bormar kúle de asé fargarai ditó. Fargarai dibar fúañti fúañti de asé, komiunist inisaiye de asé, telifón gorí de asé, giyaré hoitó, Gofur Miya chairman Mahamud Ali de tarare hoitó. Iín de asé hoitó, Biharé hoitó, toré ekkán hóbor hoiyum, en hóbor hoiyum, tottú ziyán zorurot yián. Tui yián ki hoó? Endilla zagar mazé hodún manúic zaibó, toré zagar nam no hoiyum, hodún tiañ dibi yián hoó. Tiañ dóro, zedún hoiyé riya, edún loi, ettefak gorí tiañgún loi, ó falana faáror mazé, falana farar oçá hottú faáror mazé, edún de asé komiunist party goillé, hodún tiañ, edún tiañ faiyí, faibá diriya, dahái diyé. Toi iín de asé ze mukabela ói giyói, mukabela ói giyói, tará de asé video tidiu kessú faiyé, kessú daiyé, kessú moijjé, endilla gorí video kessú faiyé, iín loi de asé, baár decóttu de asé, ítara kessú de asé, tiañ hamaitó. Ítarar moksud óilde komiunistor fura zindigi gelgói de ítarar tiañ hamat. Ítara hono koumolla faida goijjé de, muúntu zai goríbo de, endilla honódin ói no fare. Iín hás gorí añárar maa boin kemot asé de ítarar hoiddé hotá kina. Toi RSO ye añárar fura zindigi nac gorí diyé de fura koumor, fura maincóre de asé beça sára gorí felaiyé, maiyafuaindóre beça sára gorí felaiyé, fuaindóre etin gorí felaiyé, bafmaré de asé fuain sára gorí felaiyé, fuain de asé bafma sára ói giyé, Bangladecór ekula aiyóre de asé ar decór mazé zai no fare. Iín kiyór zoriya? Komiunist party ibár zoriya. Toi zedin gorá fore, beggín chairman Gofur Miya, Mahamud Ali loiyére e ham iín goittó ítara. Zedún tiañ faiyé ítara, ude RSO de asé, ítarattú kessú gorá no fore. Ar nani baár decóttu tiañ far, iín loi soler, baade Bormattú tiañ far, ítara hono party gorédde no, ítara foicá hamai de komiunist ókkole. Toi e komiuniste aijjó kemot mazé ze zulum iín gorér, maa boinaindóre ekbar dibo hoódde komiunist. Toi añáráre honódin ítara hono halotor mazé honódin añárar faida no goríbo, no goríbo, no goríbo. Yá baade Cek Hasina powerot aiccé de yá RSO ibá de sáf gorí tokiya diyére, ekkuare sain diyére, ítara zindigilla RSO no goríbo, ói de gil goi. Eto lana ARSA ibá boinné. Andile ARSA no banano forotto, RSO táki ere ham goródde gile ARSA banano forotto. RSO de ibá duniyattú azi giyé, ekkuare sain diyére, ekkuare Bangladecor hókumotore sain diyére, ibá de luwai giyé. Etodin baade aiccé de ibá hono RSO yó no, kessú no, ibá de asé direct komiunist. Yá baade de asé Libiyar mazé de asé ítara tin motto tin dinor lagi ine. Tarár bútore maincór hotá ina. Tin motto de asé tin dinor lagi ítara ére Libiyar mazé Kornel Gazzafir ére. Toi zai baade bóle ine ki goijjé, training lor, taráre tiañ der, háibolla foicá der. E Kornel Gazzafi ibá lidar no né, ibáttu demak asé de no né, ibá beggín buzér de no né. Tóile ítara zettór mazé Libiyar uore zettór ducmon ókkole zettór hamla goijjé, beggún de asé sasa mana loi zendilla gorí nela fenilla neille, e de asé Communist Party ibá de asé no nele. Ar e fode zibá accíl, ítara de asé neillíl. Sasa mana loiyére. E de asé Communist Party ibá de asé no nele. Yá baade tarare de asé kessú de asé tiañ tuañ dito. Ín de asé ezzonor zobottú ezzone suri goittó. Toi ítarattú de asé lalsi íba de asé age dóra táigiyói. Toi zettót mazé ítarar zettót hoódde, tuáñra de asé enkelabor layek no, tuáñra de asé enkelab de asé cíkogói, tuáñra de asé elómo forógói, ar tuáñra de asé koum de asé, tuáñrar ahalak de asé bála gorí tuáñra cíkogói. Tuáñra aijjó enkelab goródde ar zonoré maribólla, enkelab ziín tuáñra cíkko iín ar zonoré izzot luçíbolla, tuáñra enkelab ziín cíkko tuáñra iín dhahaiti goríbolla, tuáñra de asé enkelabor layek no, en hoiyére 50 sinna sari goddor lati mari de asé, iínor de asé, duñrai di félail komiunist ókkolore. Ebbere onora akiri faitto asó. Ziba 94 mazé hodin hodin fait goijjé, uggúa dhoóñr óile 94 mazé. Oçiyar manúic eçé diyé, eçiyar manúic eçé diyé. Donor baade ibá donor fúañti fúañti. Ibá uggúa bóle dhañço, ítarattú thiañ emon de asé bicí dhoóñr gólodde thiañ ibá. Ibá keéngorí loibó, ítara de asé, zuún niki mujahid báiyain ókkol accíl, ítara de asé, jaáñsot uçédde tin mottola jaáñs dhubi giyói. Kiyólla? Ítara de asé hókkor. Ze mujahid accíl ín de asé hókkor. Ó komiuniste di feçádde. Toi ítara bóle hoiyé, sar, añára zannán gom no óibo falla, añára de asé endilla hálotor mazé jaáñs de asé dhubi zargói, boiyare de asé faníye, zore de asé endilla tufane baijjar, gom no óibo falla. Bicí request goijjíl bóle. Ó komiunist hontú thiañ faibo de, hontú dhoóñr emon uggúa fadde, e ibár zoriya koum unore, mujahittún ore gólai di, ekkuare dóngco gorí félaiye saf gorí. E komiunist ite, e RSO de, e RSO Inisiya, tará yariya, Dhaktor Inisiya hodir, ita Dhaktor Inisiya komiunist Inisiya, ite de asé, endilla gorí gorí de asé, itara de asé, foicá hamaiyé de, honó uggúa húlasa, mani, córiyot mutabek uggúa endilla mujahidor torika loiyére, endilla uggúa lorai goittó di feçáiye de, endilla be nái. Ítara de asé sirif goijjé de ki? Bos thiañ hamaibólla. Aró de asé ítara ki goittó, thiañ hamaibólla zodi mone hoilé, kessú bañcor uwa, añára bañcor uwa gorí ditam de fuaibólla uwa, kessú narar thal, kessú ura tura ende, kessú sáni táni di, oindóra di félaibo andaror mazé. Oindóra di dhan dhun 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 guli tuli mari, hóde furmar gáñthi mari di félaiyi, tomburur gáñthi mari di félaiyi, entor hoiyóre maincóre hóde bula betka mari, tarattú endilla kessú thiañ. Tui etolla hoóidde, ó maa bóinain ókkol, añárar kemor maa bóinain ókkol, endilla gorí obuz dil boni no zaiyó goi. Tuáñra de asé lami zoogói. Bangladecór zobinor mazé tuáñra de asé komiunist loi mukabela gorón tuáñrar zimma iín. Arkanor zobinor mazé zimma gorón, zedún niki gorónor bútore asé, añárar báiyain ókkol, ítarar zimma. Baár decór mazé zetará asé, ítarattú de asé male zane zimma. Iín de asé añárattú fottí zon zon hók añárattú hámaka adai gorí za foribó. Antíle añárar hók adai no óibo. Antíle añárattú Allar din juab diya foribó. Añára eddin Allar muúntu dóra háiyum. Dóra háiyum de din añára basi no farim Allar dórattú. Añárattú de asé koum, añárar báiyain hodún zongolor bútore asé, ítara hár ki, lor ki, ki gorér, ki no gorér, añárattú minite minite añárattú hóbor táa foribó, zanai foribó. Añárar báiyain de ki gorér de, ki no gorér de, ítara hon hálot mazé de, ítara zore bize roide fúar. Hás gorí báiyain ókkol, añárattú kessú lou de asé, gamma asé, iín de asé ekka, iín de asé utar ne naki no utar, iín gorom ne ekka, thánda ekka na gorí báfi sai añára. Toi añárar maa bóinain zuni kemor ma asó, ítara de asé, ar nizam mari no tákiyo, onora nizam mari táikko de gile fuain ó aráiba, zer fuain ó aráiba. Eddin ne eddin añárattú mora foribó, mora foribó, hámaka mora foribó. Mori de gile, nize baze mori de gile cóhidor mora ne, ítara bola zuri maijjé de añárar ibá hozar mora ói zaibo, añára cóhid no óiyum ettór mazé. Etolla añárar fuain suain, añárar maa bóinain añárattú hári loi zargói, añárattú zan, fúañti zan di féla foribó. Etolla hoóidde maa bóinain ókkol, lamba lamba uggúa fen findiba bútore, gamsare matát beráiba, taá hoór usul gorí findiba. Átor mazé dhanda loiba, faille feñzor mazé gura gura súri loiba. Añárar eçe silhanda asé de no, silhanda. Silhandar matár mazé zolai dile fistolottu ar dure zaibo. Ar handar matár mazé zodi se ola gua di zolai de dóti gile fistolottu ar dure zaibo. Gul fistol kela lager. Iín de hókumotor gair kanuni ham óibo. Iín bano. Aiccé né tuáñrar ducmon, aiccé né ducmonoré mariba de, gom maincóre honó mara no forer. Ducmoni goijjé né mariba, Mog bagiré deikkó hótom gorí feliba. Mog bagi, komiunist. E communist party hoidde bariya, ARSU, ARSU to fura gin communist. E communist ore der zodi se Mog bagire deikkó, ítara onorar uzu hamla no gorók, hamla goríbolla aiccé de ítara. Hamla goríbolla aiccé de. Ítara hamla hámaká goríbo. Ítara dhakte dhakte hámaká mari diyére hámaká loi zaiboi. Edinna engorí Kutufalangor eçe engorí guli maredde, fúçadde, engorí maredde, maincór matá hána gorí engorí mari duwá tinná fua mari félaiye. Buijjó né? Te onora engorí obus dile boni deikkó, añáráre honikka dec loi no dibo, añáráre honikka saájjo no goríbo, añára nizor gín nize, añára lami dóite gile Allaye modot goríbo de, añára no lami dóite gile añáráre Allaye modot no goríbo. Zeilla niki agor giyé de zobanar mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé, ítara houwa sáhaba jahadot no aillil, kuffar ókkol hodún accíl, ín Allaye modot goijjé de, kamiyab goráiye de. Añárattú endilla lama foribó, gorá foribó. Zan, zibá zan faribá zan douk, zibá mal faribá mal do. Añárattú honó rasta nái. Añárattú dec lagibó, añárar dec añárattú lagibó. Añára bidecór mar hotodin tákiyum. Ar yá baade kemor maa boinain, tuáñra roide fuor, zore bizor, tufane baijjar, engorí adá fiçe hái, nizor woton sára, engorí kengorí bordac gorí tákibar. Añárattú ziyán zorurot, Bormattú hókkor zorurot, añárattú hókkan lagedde. Añára endilla gorí nizam mari táile hók no faiyum, ahista ahista zaiyére añárar koum inda sáf gorí duniyaittú fúrai zaibói de. E Bormar de Moge saádde añárar koum ibá de asé fúrai zaibólla. Añára de asé, itaralla de asé, endilla ekkán tong ói giyé de, fura duniyaré bisar di félait, bisar moto itará basi no farer, endilla de asé, itará de asé, añáralla itará uggúa bicí perecanit fori giyói. Tóile añáralla zettú itará zettú bicí perecanit fori giyói, tarálla añára endilla perecanit fori zaiyí. Añárattú maron edde moron baade honó rasta nái. Añárattú yar 80 bosór age dóra gorón accíl mamalaré ya gorá foredde riya. Te Allahu alam ki goríba? Tokkól tara loi lami zaigói. Añárattú ar honó rasta nái. Añára zeddúr fari eddúr de asé, zibá bidecór ma tuáñgor decór ma asó, engorí agoriyére sai no deikkó, agoriyére engorí galar ma masi gulibói, masi no gole fán galaré bon gorí báfa sinta goríyére, báfa sinta goró. Engorí sibi dóri no deikkó. Bout maincé lak lak tiya fai duniyaittú giyói, bout maincé lak lak tiya gunári zargói, bout maincé lak lak tiya de asé gósok ói zargói. Iín no tákibo. Engorí koumor tiya koumolla hóssa goró. Allaye tuáñre diyé de iín tuáñr no beggín. Iín beggín tuáñr buli no tariyó. Modot goró. Añárar Communist Party ibá fúraibólla kucíc goró. Ar ARSA hoóde ibá hókkor jomat, ibáre de asé hon surotor añára kamiyab goráiyum de, añára kengorí nizor hókkan loiyum de, iín de asé báfa sinta goró. Ar kemot mazé ze añárar maa boinain zun asó, tuáñra de asé kessú, tuáñrar ham tuáñra goró, tuáñrar gín tuáñrar hoi félai diyé, ar honó rasta nái añárattú. Lamon baade, maron baade, moron baade añárattú ar honó rasta nái. Toi báiyain ókkol, hotá duniya. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bois yián de asé, Australia Moloi Sobbiror hañse de asé, ibar niyosor fúañti tula fanuwa. Toi 16 minit 25 sekend eriya. Esistan de asé Moloi Sobbir sáf, Australia de asé, ibar hañse di feço. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukuriya, mashallah, báiye beci dami hotá hoiye, báiyain ól. Ítalla añí hár boktot mara hoi, ek ek báiyor hotá, ek ek fúlor ek ek kúcbu. Beci dami dami hotá mar báiyain ól, cúrut mari hoiye onorare hotá gín, beci fúniba, fúni gúm gorí amol goríba. Fura point, short point ot mara báiye buzái di. Koumor háiyain ókkole training loito kiyólla giyé de, ínte ki hoiyé de. Íñottú ekkán cis note goijjé de. Tura ki difa goróya tura no. Difa tura gorí no faribi. Kiyólla difa uitará goré de zará koumor rakawal. Koumore basoiya ítara tule de hátiyar. Tura to koumore maribálla hátiyar tulit aiccó de Allah talla. Saiccair bútore napak tái no fare de, napak ókkol zehón giyé dórat fori giyé goi. Koumor fucá to lutaite, lutaite, lutaite bout añára age fúintam de añí atte midiyar mara ham no gorí. Tura mura endilla WhatsApp ot mara añára 2012 ot mare, WeChat ot mare, WeChat baze WhatsApp ot mare muf óilam de riya. Te héttu loi de añára fúnir, mane boro boro duan ókkol, mane ki koumor fucá loi loi ere, endilla business ókkol gorer. Allah talla ye ei galdo bosóror bútore, ei bosóror bútore ya Saudi Arab ot mare hodún building tobah borbad ói giyé goi, manúic ókkolore begór bana félaiye ekkubare. Kiyólla koumor fucá egin hók hálali foicá, mozolumor foicá. Tui mozolumoré, oinno maincóre larilé lariyó, mozolumoré zai no lariyó. Kiyólla zobin yián malikor, zobinot asé de ín beggún malikor. Toi buzá za de ki mozolumor sáte malik asé de yián. Lekin honíkkar malike boc no goríbo. Age de fisé fottí zonoré sobok dibo. Koumor lidar ókkole aziya koumoré hoddúrot tolla liyainné, báiyor hotá iginoré duibar tinbar gorí fúniba ar share goríba. Báiyolla dua goríba, Allah taala báiyor háyatot, sehétot, janot, malot, demakot, amolot borkot douk. Amin. Zin niki kemot mara asó de maa boin ól, tuáñrare yó báiye pegam di, tuáñra yó ehón rasta ibá bade ar nái. Añí onoráre zibá part ot mara hoilam, 355 lombor part, yián hámaka saiba. Kuccu gairot zinda óibo. Yar forettí onorá part arekkán ziyán táibo, 357 lombor part, yián 356 lombor part, yiánot yó 7 lombor part ot yó beci dorkari hotá ókkol onoráre incállah añí foóñsaiyum. Toi óito fare onorá fottí zone dua goríba, Allah pake hár woktot mare, koumor mofatot mare, Allahr waste hoibílla Allah toufik douk. Zedún bái inde koumolla raite dine bafa sinta gorér, Allah pake fottí zonor juhud mehénnotoré kobul gorouk, goltire Allah maf gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Shabbir Ahmed.